Le, lawm um khawp el a hi. In lawm am? Vawizan chu mopa ni loin ka birthday hmang ding aw. Mopa in hmu ta? Tu am a la hmu naw, ban phar ro. HSA tienga OB nu na la hmu naw na la zuk ngir sin la. La zuk en ro se. Anni saw HO Zakai HSA kan ni sun a nia. Hmu phak ta? Aw, a ṭha. Ei hmu famkim ta maw tu khan chu. Lawm khawp el a hi, ei president hai hi. Nakie ta naupang tienga thawka host an hot a ngai an ti kha, an hot pei rak ta naw am a ni ding a nih. Boruok hi hnung kei har hne naw chun vawizan ei program hi buoi el ding a na. Lei hun sawt ei hril nuom, ei ṭawng nuom ding a na chu. Hma tienga program dang ei la nei rawn a. Keiin ka lak vawng chun ei ṭinpui el chun ei lungawi naw ding a ni leiin. Hang fe ngai ta ei program ding taka chu hi HSA tieng panga. Lawm um khawp el a, hieng ang hun hi ei hmu phak ding le hieng ang hun ei sir ding khawm ei inring naw laia. Ei hotupa. Pu am ei ti ding tlangval? Pu ni ta reng reng a. Iengtik a inthawk khan am? A tlangval lai ni khera chawimawina thilpek ka hei nuom vai a le pu mi lo ni san el te chu poi ta khawp el a. Lawm a hi, pu lo ni ta sien la khawm HSA haiin a pu nina hi kan theinghil naw a. A naunu, a naupa khawm kan lo advance vawng an ta, HSA members kan lo lawm lut nghal an ta ti kha. Ngaiban mipui hrietin hei hang puong lang sang an sien la ṭha ang a tih. Vice President kha lo hung sien la la hin Emmanuel Lalpeknawm kha. A hlu em el a, ama kha chau a zuk inpek liem el ding hi chu. Tuta hi liem chun a liem zo el ding a ni leiin. Hi keini kan thei ang tawpin HSA Ngaiban Ramthar Unit-in lawmman kan hung buotsai a. Hi hi thilpek inhlanna hi kan hung nei ding sien la ṭha ang a tih. Vice President intiem langna le inhlanna hmang nei pek sien la ṭha ang a tih. Congratulations, Lalvenghim Tuolor and Lalringmawi Thiek. Kohran dan thienghlimin in inneina hi kan lawmpui tak zet cheu. Ram le hnam, kohran le khawtlang ta dinga ban poimaw tak hung nia, hmathuoitu hung ni pei dingin ditsakna kan inhlan cheu. Chung Pathienin vengin umpui zing raw se cheu. President Lalvarmawi Changsan, Secretary Tlangval Lalsansuok Changsan, Hmar Student Association, Maiban Unit, 23rd October 2025. Mopa nung ngir pek sien la, a khatin a mi hlan ding a hming a chuong ve a, monu khawm ko ei ti maw. An pahnin mi hang dawng pek ei sien la. Kan thei tawp suoa kan hung present ve cheu ni raw se. Sak thiem e. Ka hnam umna chungthua lawmthu ka hril a, vawizan ni hin HSA Udarbond Block President hung ṭhang thei naw a. Aiawtu dingin a mi hung tir a, monu chu hmel a ṭha am lo ve en sin ta tiin a mi hung phone a. Ka tlung a, ka en a, hmel ṭha ka ti em em el a. President pa ka phone kir nawk a, a hmel a ṭha ni, arasi hlek hla ang a nih kan ti pek a nih. Chuong chun chu memento le cash sum fai lo pe ro a hung ti a. Vawizan hin ei nei ang ang ei hang pek ding hai ni sien la. Hi, vawisun ni khan mi pathum pali vel ka tuok a, i vang bak a na, inlang phak chauha dam mi tin um a nih vawisun ni khan. Amiruokchu mihriem hi buoina hrang hrang nei ve khai ni lei khan vawisun ham dar 2 vel kan ṭin phak chauha school kha. Hi lai bu fak lai am na kilkhawr lai kan ṭhung a, min mi hmu lut lut en te ti lai hmesem pakhat a hung a. A na, khawlaia um che mi hung ti nawk a, a buoithlak de aw ka ti a. Tok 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 min mi hring an ti a, kilai fak a nih ka ti pek nawk a. Khang khan ei hang inhril hlip pei a, chuol khel a zan ni hmasak zan inthawk khan innei ding ti a inthawk khan. Phone call ka dong nasa khawp el a, Ngaiban Ramthar tienga inthokin VIP ang deuin ka um a. HWA-in an mi phone, HSA-in an mi phone, HYA-in an mi phone. A kilkara lung poimaw an ti ang deuin ka lo poimaw chu ni ngei ti maw. Ei theina zawn senga hmai lo hang lak kha nia, kha thil thua khan ei lo inlang tlawm khawm a, mi hrietthiemna mipuihai chunga ka hang ngen a nih. Vawizan ni hin ei Vice President mi hung suok pek sien la um chun, chun Cultural Secretary Pu Songrokung khawm mi hung suok pek sa bawk sien la ṭha ang a ti ei hang lai. Anni khan hung suok hma kha chu ka ngir char char el ding a nih, inzakin phak dawn loin. Vice President kha mi hung suok pek sien la, chun Cultural Secretary Pu Songrokung. Aw, HSA hming a tam ta bak el a, lo ti ngat a, ei monu khawmin a lo hrietthiemna el thei a, nakie ta kha unit hai khawsung ṭhuoitu an nia. Tuta mi khuo pakuo inkhaikhawmna HSA Udarbon Block ti hming saka lo indin kan nia, chu el khela. Keini hi HSA Barak Valley Joint Headquarter kei hruoina hnuoia um kan nia, chu chu ei monun lo hre sien la. Tuta i ruolpa ding hmel ṭha em em el hi, a boss tak pa ni ama hi, HSA Barak Valley-a Finance Secretary sin chel lai mek a nih. Hnam ta dingin an hmang a, kohran ta ding khawma an hmang em em el, i nei suol naw a, insir khawm insir bawk naw ti nia, khawtlang le kohrana inhmang em em el, pa fel tak le thu awi tak ka nuom nuoma ka tir hlak a nih ti chu ka lo hril a nih. Awle, hi hi memento hi, President memento kha mi hung hlan pek sien la, Vice President, chun cash hi Cultural Secretary-in mi hung hlan pek sien la ṭha ang a ti. A sunga inziek hi lo tiem lang ei tih. Innei lawmpuina, Lalvenghim Thiek and Lalringmawi Selate. Ni 23 October 2025-a kohran dan thienghlima in inneina hi kan lawmpui tak zet cheu a. Nupa kawp chawi rem le hrisel tak niin, nau le te malsawmna donga harsatna le rinumna hmuna khawm hmangaina chu chel rem tlat dingin ditsakna insang tak kan inhlan cheu. The best thing to hold on to in life is each other. Date Ngaiban Ramthar, the 23rd October 2025. President Tlanghrietthang Hmar, Secretary Jehovah L Changsan, Hmar Student Association Udarbon Block a nih. Media hai khan hma hung la inla ṭha dawn. Aw, mipui nei khut lo pe nei ti. Sum fai khawm le tala kan pek a na, an insem dinga kan pek a nih. SWA, OB um hai po kha hung unla, memento hi tiem langna hung nei ka ta, chu zoa Vice President-in inhlanna a nei ding a nih, ei rengin chibai ei buk ding a nih aw. Hung ta ro. Hung vat vat ro. An lam nuom ta. Aw, ti mei um zo ta. Duty an um zo maw? An duty ni aw, ti ro. Innei lawmpuina Lalvenghim le Lalringmawi. Tarik ni 23 October 2025 ni nga ni hin, Team Hlate tia Pathien le kohranhai hmaa dan thienghlima pumkhat in hung nina le inzawmin, keini HWA Ngaiban Ramthar Unit chun kan lawmpui tak zet cheu a, Pathienin malsawmna tam takin vur sien la cheu, sungkuo ṭha le dit um hung indin ngei dingin kan ditsak cheu, HWA Ngaiban Ramthar Unit, Love is patient, love is kind. President Biekmawi, Secretary Grace. Tuhin Vice President hi um naw leiin Assistant Secretary-in zuk inhlan sien la, kan rengin chibai bukna kan nei ding a nih. Hla reng ni ta lai ding deuin. Ngawt a. Deu ta. A danghai hi duty-a um an ni leiin kan hung kim thei naw a nih. Vice President lo hung suok sien la naw le, Assistant le. Commander pa hung suok sa sien la. Hi memento hi inhlan ding a nih a. Ei inhlan sung po i chhuai e mi le sa khai ei hmun a inthokin ei ngir ding a nih. Hi Secretary-in tiemlangna mi nei pek a ta, a nei zo a, Vice President-in hlan a ta, an hlan sung ei chuai ei kha ei umna hmun seng ei ngir ding a ni aw. Blessing to the best couple. Lalvenghim and Lalringmawi. In dam lai ni hruol hrui ang sei sien la. A rinum a harsat hmuna khawm inchel rem tlat a. Nu le pa inhmangai tak ni ding le nau le te malsawmna tam tak dong dingin kan ditsakna, kan ditsak cheu. HYA Ngaiban Ramthar Branch. Ngurrokhum President, Lalthanngur Secretary. A thlarin lam pawh ro, thlarin. Thlarin lam pawh ro. Lo ro, lo ro. Lo ro ting. Minute 5 short speech ngaithlakna hang nei ta, ei nei zo char hin. Pu Hranga kha hla sak ding mani, iem jokes mani, iem mani ama item nei kha a hung nei dingin ei hang inhriettir nghal ni sien la ṭhang a tih. Chun artist hai kha, ei fatuhai an lan zo naw, tu khan an hung suok ṭak ṭak chau a ni leiin, hun hi ei hmang sawt ding a nih. Kha lei khan ei hung ko hun hun cheu a, hung suok thei ding khan in lo inring dingin ei hung hriettir cheu ning a tih aw. Tuhin Pu L Joseph VC members hang ko ei tih. Le, lawm um ka ti a, a hmasan, mopa, monu le HYA ṭhuoituhai le HWA ṭhuoituhai chunga hun hlu tak an mi pekna chunga lawmthu ka hang hril a. Chun chu ruol ruol chun ieng ang hun ṭha hun lawm mi petu ei Pa Pathien kuoma lawmthu ei hang hril bawk a nih. Vawizana ei thil hril ding a bul tumtu tak chu Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se, inneina chungchang hi zuk sui met inla ka nuom a. Chu hma met chun vawizan hin nunghak puonbil, puonbi po hang ngir ta u. Kekawr bun po nunghak mi hang ngir pek ta u. Ngir chuong naw ro maw. Ei hnam dan chu a ni rak naw ni. An thei chun puipunnahai hin, a bikin khawpui mihai lem hi chu ei hnam puonbiin inṭhung thei inla chu, chu khawte mihaiin hang en inla ei hang nuom a. A san chu ka zuk tina san tak chu ei thupui ei lut pei ding a nih. Inneina hi Pathien remruot a ni a, inneina thienghlim, dan thienghlim ei ti hi inneina hi dan a nih. Chu chu taka chun dan thienghlim ei ti hi biekina kut insuina nei hi a nih. Chu chu ei sui lut ding a nih. A san chu ei tlawm dan hi hnam ei hmangai a ṭul a nih. Vawizan hin tlangval kum 30 chuong, 35 chuong nuhmei nei lo iengzam ei um a. Lai hin 5, 10 bek um ei ti, a naw leh nunghak 35 chuong iengzam ei um a. Ngaituo um tak a nih. Khawvela Hmar mi po po hi Silchara Chaudhary khandan pakhat khawm ei tluk nawh. Ka ngaituo hlak a nih. A hming hmingin tirko ka ni ve a. Khawvela Muslim dam chun hnam tam tak an um laiin eini Hmarhai ieng leia hi lawma tlawmhai Pathienin a mi siem a ni ti ka ngaituo hlak. Chu ruol ruol chun ei tlawm nak sapa nuhmei bo ei ruol insik, pasal bo inruol sikna nei nei. Chu chun ei hnam hi a hlu pei a, hnam dang ran mi chim ral mek a nih. Khawvela hin mihriem tam hin ro ei rel a, khawlai hmuna khawm majority a ni leiin, BCIO a ro ka, speech hi ka nei a ni leiin, above 5 minute a ni ding aw, mi lo ngaithiem unla. A san chu a ṭul em lei topic hi. Inneina hi Pathien i ruot a ni a. Pathienin a ruot a nina san chu Genesis bung 2-a Adam kha a khatin a um thei naw leiin Pathienin Evi a siem pek a, a nuhmei dingin. Chu chun chi tam tak thlain hung pung ro. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Chuleiin chun pasalin a nu le pa zamsan a ta, a nuhmei chel a tih. Tlangval Lalvenghim ka tupa hin a nu le pa zamsan a ta, a nuhmei chel a tih, a nu le pa an ina inthawk suok hmangsan a ta, a nuhmei a zui ding tina a ni naw. Ei unau hi laia hung hai le hin ei dan an ang naw. Chu umzie tak chu a hma chun pieng suol a nih. Ieng lei am, a nakru a kim naw maw? Pasalhai nakru kim ei um, tlangvalhai nakru kim ei um chun Bible hi khel a nih. Ei nakru kimna chu a nuhmei nunghak Lalringmawi kha Pi Ringmawi a hung ni char a. Kei hi Pu Hrawngan a ti angin nikuma, nikum hmasaka Pu Laklaw ka ni a, tu tak hin ka tupa Lalvenghim a mo lawm niin hmebel ka chawk chu ieng lei am? An upa tak nu hi ka nuhmei a ni a. A ni a pahai renga upa tak hi ka nu a ni a. Kha lei hin mak tieng ka ṭhang hlau ila. A buoi tlak a, kha lei khan vawisun khawm khan puhaiin hang chawimawi ve kan nuom a chu kan thei ta naw a, hi ding kan um vawng a. Chuleiin chun in mi ngai mak naw dingin chu chu mipui lai ka zuk hril sa zo hang ni sien la. Chu laia chun pasalin a nu le pa zamsan a ta, a nuhmei chel a tih tina sung tak hi Bible hin a ziek khel a ni naw a. Hi hi ei lak thiem naw lei a nih. Ei nuhmeihai ei hmangai ding, an thei chun vaw lo ding. Emmanuel VS ti nu le hin kum 26 kan innei ta a, chu ka kut parin ka la tawk naw a nih. Ieng lei am, ka nak nu a nih. Ka nuhmei ka ben mani, ka vuok mani ni chun ka nak a nal a nih. Chu chu tlangvalhaiin ei hriet ding. Chuleiin ringawt chun nuhmeihai kha inseng eng naw unla. Ei Bible-in ei ma ti, nuhmei lu chu pasal a nih. In lu chu in inza ding, in ke nek chun. Lu bo chun ke khat a lawn chun tu am a ṭi naw ding. Chuleiin chun lu chu poimaw a nih. Pasal lu chu mihriem a nih. Chuleiin chun pasal chun Pathien ṭi dekin a nuhmei kha chelin hmangai takin enkawl a tih. Chu chu ka zuk hril nuom tak chu a nih. Amiruokchu minute hi a tam naw leiin tawp tieng pang hang tum ei ta. Chuleiin chun ei tlawmzie, ei hnam mi'n an mi hmusitzie hrein tlangvalhai khan ei nunghakhai inleng ṭultir naw inla ka nuom a nih. Chun nunghak khawm hnam dang pasal dinga meltuhai chu ṭawngse phurin um raw se ka ti ngam a nih. Mani hnam nei naw chun buoina an chawk suok hlak, chu chu in hriet ding vawizan hin. Mani hnam mihai laia ngei pasal innei tum in ta, inthla pung ro. Nangni khawm hi, ei farhai ei inthla changin khi lai khawm hin ka fe hman naw a chu. Kan farnu, Genesis zieka mi, a singa sing, a sanga sang nu hung ni rawh, ti ngei ang ti malsawmna ṭawng a na chu, nau pahni bak nei tum naw ni a inlungril. Economics leiin. Chu chu Pathien ei suksuolna a nih. Pathienin ei chawm hne naw ding nau a mi pek ngai naw. Chuleiin in nei thei zat zat 10 chuong khawm nei ro. Hmarhai ei tlawm a nih ti hin hriet ding. A thei chun nau pasal panga bek in nei tum ding. Nangni inthokin khaw khat papa veng in siem tum ding a nih. Hi lai tung hi maw, Ngaiban inthoka Retzawl chen hei lo bit vawng ding ei ni hnamin. Chu chu in tum tlat dingin. Chu chena chun Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se hi inneina hi. Tlangval Pu Lalvenghim le nunghak Pi Lalringmawi hai chunga inpuina ang deu le nunghak tlangval danghai chunga ei hang hril ni raw se ka lawm e, ei hun. Lei ṭawng met ka ta, thil inhlan ding ei na chu. Tuta ka pek kha, VC pek an naw. Nakie khan VC tieng inthokin. ṭhanglak ṭai ding thu a hung hril a. Hi khi sak tieng po po hluosip ding a hmalak ding chun, nasa taka hma ei lak kha a hung ngai ding a na. Hi eini hnam ei tlawm hle leiin, ṭhang ei lak nasat le ngai ni ti thu kha ei ngaithlak a. Vawizan hi, mo ei nei inthokin iengzat am a nia, mi dawn thei naw am? Panga. Panga maw, in hriet naw ni chu. Thaw ṭan zan. San chu insungkuo a por che tieng pang ni loin aw. Sungkuo bul an ṭanna thaw ṭan zan. Vawizan inthokin thaw ṭan an ni chun, an insung indinna ding chun thaw ṭan ni ni chun. San chu nuhmei pasal ei nei chi hin ei ngaisiet a, a ni naw tieng khan ei lak hlak a maw. Bul ei ṭan a nih. Vawizan ei bul ṭanna ni leiin, saphai chun bul ṭan chu chan ve zo an ti ang khan. Sungkuo, Christian sungkuo ni dinga bul ei ṭan zan a nia. Chuleiin chun chuong ang tak ni ding khawm chun, khawtlang inthok chun kan hang inditsa ta vawizan hin, hi ei mopa hi secretary nia khawtlanga khawm. Iengkima, nakie khan department dang dang hai inthok khawm khan ei ngaithlak a. A poimaw zie le, khawtlang le, hnama hai khawm a lo inhmang zie kha ei hriet a. Khang ang ni thei ding khan, vawizana fe khawmtuhai khawm hi ei hang incha ni sien la. Thei tawpin, an lang mawi taphawt dam a ti kha, Bible-in maw. Chuong ang chu ni thei dingin, vawizana tlan khawmtuhai khawm kha ei hang infiel ni sien la, naupang te te hai khawm kha vawizan chu hlim zan ei ti kha. Hieng lai hin lam kul za kan inla khawm pawm vawng a nih. Amiruokchu over kha ei hang phal naw a ti kha ei nia. Ṭawng sawt nawng ka ta hi, department dang dang khan thuziek mawi tak tak dam an hung inhlan a. Ana chu VC committee khan ieng am thaw inla ṭha ang a ta kan tia kan ngaituona chun, eini chu ziek ve ta lei ti. Mahatma Gandhi lu tieng pang hi present lem inla kan tia. Ke dak bawm kan hung chawi a. Ani zat chuong hril nawng ka ta, an lo ṭhangkaipui hle dinga kan thuna a tam tawk el thei nih. Chu chu lei chun hei inhlan ka tih. Ka ruolhai khawm kha ko chuong nawng ka ta, fe kul dawt dawt nek khan kei nang hlan inlang ṭha ka tih. Aw, ka chen khan ka dit tawk mi raw se. Ṭhiannu lang. Ama khawm hin Haflong tlanga um a na, tu khawm na hriet naw thei a, ama khawm na hriet naw, Hmarhai khawm hin khawlai dunga mi lo dem el thei a. A u le hai hi a mi hriet ve, a ngai hrim hrim a. Chuleiin, inhrietna reng renga thil kan hung thaw a na. Kut chawi khawm hlawm ti, a tam um, a tam naw. Zuk inhlan ve reng reng le, zuk inhrietpuina, ieng tak tak khawm lem chu a ni naw, a na chu hla sak thei kha khawm chu kan um a, hla sak naw chu sak tho an ta. Chu chu ka hriet naw a. Ahi. An lo, ka hung ngir lawk nai. Ngir lawk, keini u le ka malai en la, ṭhat deuin. Tuhin keini khawm mi fel naw tak tak le, ṭha naw tak tak khawm kan um el thei. Lungril ṭha naw tak tak khawm kan um thei a. Chuleiin nu le pa khawm inbe thei em em le, mi fel em em mai ti ding. Inbe thei lo, sum bu khawm infrak lo ang khawmin mi lo hmu thei a, kan ṭhat nawna hai amanih, kan fel nawna hai amanih. Em ei ti ding, mihriem dan in. Mihriem chun ṭha famkim tu khawm ei um naw. Ana chu, ṭhen tam tak na mai chu, zam khawm an awlsam ta. Chuleiin an naw, an fuk naw. Sungkuo fuk naw, ti hai khawm um thei a. Chuleiin nang khawm hi kan ṭhat nawna le kan fel nawna hai khawm ni sien la. Em ei ti ding, indik tak le kan ṭhat nawna hai khawm mi thuktu le kan insung rem taka mi ṭhuoitu ding hi kan sangpa Lalvenghim hin a nei che a. Keini hai khawm fel lo tak tak le ṭha lo tak tak kan nih. Chuleiin inhrietpuina kan hung nei che a na. Vawizanin iengkhawm thil in tak tak. Keini hi mi laia hril khawp lo, mi mawl ve ve kan nih a. Ama chu mihriem dan chun upa tak kan nih. Chak lo, a si rel an, mi hriet hrim hrim kan ngaina kan hung ti che a na, chibai. Hi buk vong ding a nih. Kan ṭhat nawna le kan sietna hai po po chu in en fel vong ding a nih vawizanin. Ka hmel siet ka nuom a, hmel ṭha naw ka nuom a. Kei lam chu ka mit chung hi ka tet vong an ta. Mipui hung tlan khawmtuhai vawizana, vawizan function tawp zat chena hi laia an ṭhungtuhai kuoma khawm lawmthu hril sien la, bik takin hi ei hriet dangin hi ABC Secretary Tlangval Lalvenghim le ti ngei ta, pu an ta chu hi ei lawmpui khawp el a, a san chu ieng am ei ti chun tlawmngai le tlawmngai naw kar hin khawsung mi seng seng in tia chu a ruol a lo dang metin an lang hlak a, a san chu ieng am mi tlawmngai na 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 hin chu thil siet ni mani ṭhat ni lam tuok khawmin tlawmngai na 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 chu an tlawmngaina ei lo en ta hlak a nih. Khawsung an inti lai am hall hi ni khat bak hi khawsung an ei bawlpui ngai naw a, tukum chu ni hni ei bawlpui a. Ruo khawm ei putpui ngai naw a, tukum chu ruo pum 10 in tin ei putpui a. Thing khawm ei phurpui ngai naw a chu, in tina phur khat ei tetpui a. Chuonghai chu ieng am ei ti chun, ama lo inhmangna zar khan ei lawm em leiin ei thawpui a nih. Inhmang rak lo ni sien la chu ei thawpui ei ring naw a maw. An hmangna zar khan ei thawpui leiin nunghak tlangval tuta nuhmei pasal la nei naw hai. Kei ang pawl hai ti lei ti, kei ang tlangval tho ka la nia. Ka nuom rak ta naw a chu ka tlangval leiin. Tlangval an mi tiin chu ka nuom rak ta naw a. Ana chu tlangval ei la ni si a. Ei tlawmngai ni chun, ei tlawmngaina phu ka lawmman hmu ngei ta, ei chunga tlung pha le. Ei tlawmngai naw ni chun, ei tlawmngai naw ang phu khan, ei chunga thil a tlung pha le, ei hmu ding a nih ti kha ei hriet ding ei nuom a. Chuong a ni lei chun tlawmngai ei tum ding a nih. Zinga khawm hi hall ṭhek ding a nih a. Tlawmngai takin ei ṭhek tum ei ta. Chuong ang khawmin pek takin machine khawm a la um a. Hi laia a thei ni chu, bu khawm fa tlang tum ei ta. Tlawmngai hai kha fak rei tum ei ta thei ni chun. Zingkar hma deuin hall hai ṭhekin ang ei thakna dinga thak khai ei tum ding a nih ti kha ei hril ni sien la. Hung tlan khawm vawizana function hung hmangtuhai po po chunga lawmthu ei hril ni raw se. Tuhin HSA advisor Pu Lallunghim hung ta, mipui ei reng a ngirin ṭawngṭainain vawizana ei function chu suktawp pek ding ning a tih. Mipui ei hmun senga Pathien inzan entirna lo ei ngir ei tiu. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai ei tiu.